Ibusi. Benifuna sithethe yazi. Thethe kaloku. Babe, uyayazi mos uba ndiyakuthanda? Ndiyayazi loo nto leyo. Ya, so ngoku bendike ndagoduka kukho, okay babe, no, ikanje le nto. Kukho intombi endiyibonileyo. Hey! Chiwago, he? Hayibo, uthanda namaNigeria? Ndithanda namaNigeria ngoba kutheni? Le nto ugqiba uyithetha into ethethwa ngamaNigeria nje. Koko. Khambe khe ndikubuze. Uthi kukho intombi oyibonileyo. Hey! So, uzothini? Yeah, kukho intombi endiyibonileyo yabo. So ndiye ndayithanda. Uyawayithanda? But nawe uyayazi uba ndiyakuthanda. Hayi, ndiyayazi loo nto uba uyandithanda, but nawe uyawayithanda. Cela ukubuza. But andiyithandi ngale ndlela ndikuthanda ngayo, so noba ndiyayithanda kodwa soze ifike kuwe. Okay. Then xa ingasoze ifike kum, why uye wayibona uba naye ungayithandi? Andizukwazi uyi-expleyina ngoku loo nto, but eyona nto bendizama uyithetha babe yoba ngoku ezimpilweni zethu kukho lo mntu wesithathu. Oh, okay. Ndingakubuza, uzasinceda kanjani sobabini because kaloku uyazazi wena uba ungulo uvukela kayi-one ngeveki. So ke xa uthandana nathi sobabini uzokwenza njani? Because uhlulwa ndim ndindedwa. Utsho njani? Nditsho njani? Sumayela mayasa, phendula. Utsho njani wena? Nditsho kanje ngoba uvukela kayi-one ngeveki. Ngoku uzasenza kanjani sobabini? Kaloku kule veki ndizawudibana nawe, kwiveki elandelayo ndidibane naye. Hayibo, unjani kanti? Ndiphilile babe, akukho nto, kunjani?